Kä thil tet kä Nyaliɛc kä Dua̱a̱ŋ bɛ woc mi tëë mi lo̱k kä Kiir. Ko jɛn yɔr mac ca yɔr ni jɛ mac ɛ Kiir. Jɛn yɔr Kiir mac. Ŋa̱c jɛ mɛ thaak yɔr kɛ mac. Ɛŋu kan nɛ cɔl kɔn Tundit bi nɛ yiëth kɛ wut jäŋä. Dee nɛ cu lun jaŋ ko jaŋ ci dhɔrɛ ci Jubɛ. Ci jɛ wan. Kɔn gaat ji̱ käny duaar. Thilɛ jaŋ mɔ nɛ go̱r kä Madiŋ Buɔɔr. Thilɛ jɛ. Ala ji̱ Bantɛw ci kɛn bä Buɔɔr. It's ɛk. Mi ci nɛ jɛ nyin ɛ jaŋ kɔn gaat nath. Ɛ tëë duna mi ca ka̱n jaŋ dee kɔn la̱n dee kɔn duɔl pan gaat wä tëë duna mi jäl kɛ jaŋ. Kɔn ci nɛ dee nyiŋ kɛ dor Junub ba wee yɛ ko̱r jäŋä. It's ɛk. Ŋut dee nɛ go̱r Madiŋ Buɔɔr kɔn gaat ji̱ käny duaar. Kä ja̱a̱ŋ kɔ ka thi̱n. Mi ca wee tëë mi tɛr kɛ ja̱ŋ tëë dunda mi ca naŋ a ja̱ŋ dee nɛ ja̱ŋ thiec ci nɛ dee wä kä Jubɛ dee nɛ thiec nɛ wun te kɔn te kä Padaŋ. Kɔn jial nyin kur dee nɛ duɔl dee nɛ cɔl. Ɣöö gaat dee can tem ban lat. Kɔn ji̱ käny tem cak lät giɛn gaat ja̱a̱nɛ. Ɛ nyin kur ci kɔn du diɛl bi dal thi̱n kɛ kɔn nɛ nam inɛ ji̱k nɛ gak nɛ kɛ ji̱ ci nɛ da̱ŋ dɔ̱ŋ mat thi̱n kɛ culture ci culture ŋuŋ bi te kɛ Macar. Wee Chinese kɛnɛ Russia jiök kɛ ji̱ Jerusalem rɔ banɛ yiëth. In yiëë nhak a ja̱a̱ŋ. Kɛ la wä kä wee mac duac kä Jerusalem rɔɔdɛ kut ji̱th kɛnɛ Mamet. Kɛ ŋundɛ. Ala wä päl wä ja̱a̱nɛ. Thilɛ ko̱r ja̱ŋ mɛ yɛ Nuäär cɔl i̱ bi kɔn yɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ ja̱a̱ŋ, thilɛ Nuäär ti wä ni, thilɛ ja̱a̱ŋ ca kä Jubɛ. Ala Jubɛ ciɛ dhɔr ja̱a̱nɛ. Kumɛ Junub Thudan ciɛ wä ciɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ dor. Ca nɛ dee kan wut kɛl bɛ nɛ jɛ nyiey nɛ kɛ dor. Kä kɔn dor. Ni gua̱n dɔ̱ŋ gua̱n dɔ̱ŋ kɛn mëë tuɔɔk ɣöö Nuäär dee gak kɛ dor kɛ cieŋ kɛl. Aw. Ɛŋu dee gak kɛ ji̱ kɛ nɛy diaal kɛ cieŋ kɛl tuɔɔk ɛ di rɛy ŋuɔ̱tni. Ɛ kacɛ nɔmɔ kacɛ bo̱r in buɔy pak. Iwa i̱ nyieny na kɛ i̱ kumɛ ja̱ŋɛ i̱ kumɛ ja̱a̱nɛ. Kä kumɛ dor. Mi nyieny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kumɛ dor kumɛ ja̱a̱nɛ jakä Madiŋ Buɔɔr. Madiŋ Buɔɔr ca cuath rɛy Macar. Ala kɔn cakɛ bi laŋ kɛn ŋɔk kɛ Padaŋ. Kɔn ji̱ käny duaar ci nɛy wecdiɛn cuath. Ba ku lar i̱ jɛn ko̱r ja̱a̱nɛ kɛn Nuääri. Ala gat i̱ Warap ca wecdiɛn cuath i̱ Bul. Ci ji̱ Bantɛw kɔn wä kä Wawil bia kul tɛ ŋɔm ŋɔm in bia pɛl i̱ ay wuu inɛ mɛ ko̱r ja̱a̱nɛ kɛn Nuäär. Ci ko̱r ja̱a̱nɛ kɛn Nuäär ɛ kac. Okay, ko ɛ kac. Nɛy tin te kä Magabɛ ti ca naŋ. Ɛ kum Junub. Ba wä kuɔn kɛn diaal thil kɛl pal 20,000 ti yin ka lar ɛ kac kärɔ. I̱ ca näk kɛ 2013 ti gat car mi ci kɔm kä bidio ji̱n cu lan 20 nɛɛnɛ ba jiäk ni walɛ. Ba wä gɔ̱a̱r piny kɛn nɛy diaal kɛn 2013 ba wä no̱o̱ŋ ni kɛ walɛ ji̱ gɔl a wi̱i̱ family bia pride pay. Kɛ ɣöö nɛy dɛ näk nɛy cikɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ 64. Power off. Kɛ 64. Thilɛ gaat Buɔɔr ti nɛ yiëth kɛ ti yiëth kɛ Lɔw. Thilɛ jɛ. Ti Buɔɔr ti yiëth kɛ Lɔw. Tin ji̱ gɔl a your family business. Ti Madiŋ Buɔɔr mi cia cuath. No. Okay, kä wa Awil. Ci lɛr, ji̱ lɛr. Ci nɛr Macar ci kɛ wa Awil. Dhɔr Malɔŋ ni ci kɛn cuath. Ala gaat Ciol Ga̱a̱c cikɛ Mayɔm cuath. Kɛ bia kulɛ cɔl ko̱r jäŋä. Mëë ca yar kä kɔn ja̱ŋ bi kɔn ja̱ŋ wut jäŋ bi kɔn ji̱ bi kɔn yi̱th kɛ wut ram ran cɛ ji̱ a kui̱r mut kɛn. Ala kui̱ yiëë. Kɛ ci ciek. Ɛŋa ci jiɛ te wut ram ram mi ci mɛ kuäär mut dɔ. Ɛ buk ga̱a̱c cɛ dee ti ba dhäär dɔr kä ga̱a̱c maar can ŋun lat bɛ jiök ni wä nyieny kɔn kä kiɛ lä tharɛ. Cɛ mi tuɔɔk wen rɛm a ca nɛ mi buan ni nhiam ji̱ kura cɛ nɛ ŋun nɛ kɛ Mamet. Wut ram ram bi jiɛ dee ko̱r tɛ la ciek mi ca dhɔm. Lo̱k wut dan ci lat mi ci dhɔm lo̱k yɛ lat yɛ but but. Ji̱ gɛn ni nɔmɔ ji̱ gɔl a your family business, okay, ji̱ gɔl a your family business, eh? Cia ka̱m ni kä dɔɔŋ gi̱i̱k pek. Cia ka̱m ni kä dɔɔŋ gi̱i̱k pek ala Riɛk Macar. Nɛy ti ca nɛk ti kɛ Jubɛ tëë ba̱ny piny mëë bar rɔɔdɛ. Ca juɔc Kiir yɔt Kiir ma kɛn kä kuɛn kɛ nɛy di. Bɛ kac kulɛ kac kɛ 20,000 ɛ nyɔk. Mi kɛ 20,000 cɛ kɛ col ŋu? Mi loc ɛ kɔr Kiir kɛ 2016. Mëë loc ɛ jɔk cɛ kɛ col ŋu kɛ nɛy dee ca näk dɔɔr dɔɔr. Thiɛn ji̱ gɔl a ɣöö ɛn ɛ kɛn ɛ kɛ col ɛ luk ɛnɔ. Ba thiek ɛ jɛ kä Jubɛ. Ji̱n kun puɔc Riɛk Macar mëë loc ɛ kä Jubɛ kɛ 2016 i̱ ɛ mal. Kä jɛ kä Nuääri mɛ tɛɛr kɛn mɛ jɛ kɛn tɛɛr kɛn duŋ 2013 ci kɛn nɛy dee kual näk ti Kiir ti kual ɛ thal ti Kiir ci kɛn kɛ mat ɛ kuäär lɛ kɛn duŋ 2013 nɛy dee ca kul näk ti dhɔran ɛ bo̱r ci kɛn kɛ mat thi̱n. Duŋ di ca na 2013 dhɔran ɛ wee ca bo̱r ca kɔn thal ɛ Kiir kɛ kɛm kɔl pen ji̱ gɔl a wee ci kɛn a no̱o̱ŋ thok riɛn. Ci kɛn a no̱o̱ŋ thok riɛn. La kɛn nɛy di ca näk kä Jubɛ, nɛy di ca näk kä Jubɛ ɛ yɛn ma ca ku mi kɛn tɛɛr kɛn ɛ ko̱r. Ɛ kä ku kɛn kɛ col nɛy di kɛn kɛ col kɛ Kiir. Mëë loc kɛ jɔk kɛ 2016. Mëë nɛ gat dee kɛn ɛ taŋ gi̱i̱nyɛ. Ku ca ji̱ cu loc kɔl Kiir cɛ na näk cuɔn cuɔn ŋuɔ̱n ɛ gat di i̱ ca kɛ kɔk kä loc ni yɛn kɔl Kiir. Wut ɛ yuat mac kä nyieeny kɛ kä näk Nuäär cu loc kɔr cɛ gat di näk. Ala kua thiec ma ca rɛy ŋuɔ̱n ni mëëdan ɛ kua na ku näk tuɛn ci wä ben col ŋu. Tëë wä ja̱a̱n mi ci wä cuɔth. Bi kulɛ wee ci ko̱r pa̱a̱r kɛ ɣöö jɛn la wuni a pɛyɛk. La wut la yɛk a pɛl cɛ pa̱a̱r a kith. Ci kui̱c ɛmɛ nɛ, ci kui̱c ɛmɛ nɛ bi wun a kulɛ cɔl kɛn ku kɛn bi kɛn wec bi kɛn kulɛ tim kɛ ɣöö wec mi tiɛm jɛ la lat kɛ mal tiɛm wec. Ci wä kɛ jiɛk i̱ cɛ gɔaa. No, la tiɛm kɛ ni wec. Mi ci kui̱c mɛ kɛ kui̱c mɛ ca näk a kui̱c mɛ näk yɛn wut mi lat yɛn mal a bia loc mi̱th kɛɛl a ɣöö cia wec cia nyɔk a tiɛm. Ala Riek Machar mɛ cɛ wec cɛ nyɔk a tiɛm ɔ. Ala Nuɔ̱ɔ̱rɛ ca näk cɛ mɛ cɛ col kä ja̱a̱ŋ. No, kɛnɛ col. Okay. Kä nɛy tëë cɛ nööŋ dɔɔr. Tëë cɛ ka̱n kɔr kiɛɛr. Tëë ciɛ guɔ̱ɔ̱r cikɛ bä tëk. Kanikä. Tëë Riek Machar ɛ ŋuɔ̱n kä luk dubu. Luk dubu. Cuarɛ päl thiec jɛ. Nɛy dee cɛ nööŋ dɔɔr tëë jɛn ca na näk a kiɛɛr nɛy dee cɛ nööŋ cikɛ bä tëk. Ala liɛɛr ram raan cɛ ŋuɔɔk. Kɛ nuɔ̱t ya nɛk kä Jubɛ. Kiɛ tëë nuɔ̱t dɔ̱ŋ ci bä li̱w. Okay, kä mi tëë nuɔ̱t dɔ̱ŋ ci bä li̱w näk ŋa, näk jɛ Riek Machar. Okay, kä mëë luɔc rɛc cɛ luny jɔk kä kɛ nuɔ̱t tëë naŋ dɔɔr ba kual ŋa̱c ni ɣöö kiɛ ci na da̱k kɛ kiɛɛr. Kɛ mëë näk kɔn a kiɛɛr wä ci kɔn da̱k. Mëë cɛ ben nɛy dee jɛn kɛn da̱k jɛ nhɔkɛ. Ala wä kɛn kɛ ben da̱k. Kɛ mëë näk kɔn kɛ kiɛɛr lia̱a̱ ci kɔn da̱k kɛ wä da̱k lia̱a̱ thil mi dɔ̱ŋ cual lia̱a̱ rɛy ɣɔaa. Kac kɛn a da̱k jɛn cual lia̱a̱. Mëë jɛn kɛn a da̱k a nuääri. I̱ ci nuääri cikɛ da̱k a ja̱ŋ kɛ wut jäŋä. Kä kɛn a da̱k a dor Junub. Ca kɔn ci nɛ wut jäŋä ji̱ Madiŋ Buɔɔr kɛnɛ ji̱ Awil. Kɔn i̱ canɛ ko̱r kap thi̱n cua kɔn kulɔ näk thi̱n. Ɛn canɛ ko̱r kap Buɔɔr cua kɔn kulɔ näk wuni Buɔɔr kɛnɛ wuni Awil. Mi wee kɛn ci jɛn a bia ŋa̱c Riek Machar must pay the price. But kua jiök wen ɛn nuäär tëë ci naŋ tëë ji̱n nhɔk tëë ken li̱w tëë ci naŋ kɔ ci kɔn da̱k kɛ kiɛɛr ca nuäär kɔn näk kɔ ci kɔn da̱k kɔn da̱k a lia̱a̱. Thimɛ la tuɔɔk gölä. La nak kɛn na. But kä nɛy dee ci ku naŋ tëë kin da̱k a kɛ tëë nɛɛk ku tëë nhɔk i̱ lɔ̱ŋ tëë lo̱k i̱ ba nɛk a kiɛɛr. Cäŋ cikɛ wä tik. Kɛn diaal. Okay, kä mëë luny jɔk ci ben kä kɛɛl. Riek Machar ya nuäär naŋ te dee kiɛɛr ca nuäär näk a kiɛɛr cɛ wä nyɔk näk cɛ wä luɔc jɛ guuli. Ci buɔ̱m buɔ̱m na dhial ku nuäär a gaŋ ti ku la gaŋ nuäär cɛ kɛ wä näk kɛn diaal cɛ wä luny jɔk tetdɛ. Ku lan a kiɛɛr ku nɛɛk a la lan a kiɛɛr kä kiɛɛr thil mi cɛ dui̱r kɛ wä kiɛɛr nɛk a nɛɛk thil ji̱kiɛn. Ni kɔn wi̱i̱ mac ala ciek kɛn gat. Kɛ dɔaŋ mi ci buɔ̱m dɔ thuɔ̱k. Mi thilɛ kɛ mi thilɛ dämuɔɔr mi kä thilɛ gat ci dap kä thilɛ cɔwdu. Ba ji̱ lom ti go̱o̱k ba ji̱ näk ji̱n ciek mi. Kɛ kal cɛ dödɛ kɔkiɛn thilɛ ram raan. Ram raan ji̱n ci ciek näk. Kɛ ram mi ci di̱t kɛ gat dho̱l mi ka̱n gat ci ram raan a go̱o̱r. Dödɛ kɔkiɛn ba ji̱ ji̱k ji̱n ciek mi thil mi ca cɔw mi thil ni cɔw kɛn gat kɛ yak näk kɛn gat i̱ ti. Ba ji̱ lom kä nak kä nak ji̱ ti go̱o̱k ba kɔk kun diaal naŋ. Riek Machar kua thiec thiec jɛ rɛy ŋuɔ̱tni. Ram ɛ ci wä tek tekädɛ. Thiec jɛ kä Jubɛ bia kulɛ ka̱m raar kä jiɛɛl. Kuan ɛ thiec ɛ kɔn ka̱m jɛ raar kä jiɛɛl. Ɛ cɛ nuäärɛ ci tek tekädɛ. Ɛ cɛ ciötdɛ lar mɛ wec ɛn cieŋ mɛ gua̱a̱ny cieŋ mɛ te juac i̱ tɔc. Kɛ gat ɛ ci gura juëër wec ɛ cɛ puɔ̱t. Riek Machar. Bol ɛn puɔ̱t kɛ thi̱n te kuɛn mänkiɛn te kuɛn kɛ nyiëëkiɛn ɛ ca kɛ lom kɛ lany. Kä ca kuth kä social media ca murkiɛn puth. Yɛn ji̱ ŋuɔ̱n ni Junub. Bi yɛn a go̱r dhɔran bɛ da̱k kɛ da̱k kɛ da̱k gun. Mi yɛn go̱r dhɔran bɛ da̱k kɛ da̱k gun. Lar ɛ wec Riek Machar ɔ puɔ̱t min te juac i̱ tɔc min kuɛn kɛ nyal min kuɛn kɛ nyal thi̱n ca kueth. Nhiam däman kɛnɛ cɔwdɛ kɛ gua̱n kɛ gatdɛ. Lar ɛ jɛ mi ku gat kɛ gura juet. Ala liŋ kärɔ̱ kɛ ji̱ thieekädiɛn puɔ̱t kɛn buɔlkiɛn. Lar ɛ jɛ manɛ kul la kɛ juac kä South Sudan. Bɛ Riek Machar kul ka̱m raar kä jiɛɛl. Kɛ ɣöö tëëkɛ riɛr mi nɛn paŋ jɛ Riek Machar ba leny bɛ bɛ raar kɛ bi̱i̱ bɛ ku lar bi̱i̱ bɛ raar jɛ kä jiɛɛl. Mi ɛ bi̱i̱ ji̱i̱kɛ kiɛ duŋ mamɛr kiɛ wi̱i̱w kiɛ lat jɔɔr. Kɛ kɛn gat ruɔ̱n ti̱ti̱. Ɛ ki̱ kɛn ɛ gɛɛt bɛ bɛ raar kä bi̱i̱ ni kiɛn tɔ dee wä kä jiɛɛl dee wä no̱o̱ŋ ɛn bi̱i̱ mɔ. La lar ɛ ram ɛ ci ben tek tek Riek Machar. Nuɔrɛ ci da̱k kɛ kiɛrɛ ci ben ma tek kɛ dee Riek Machar. Mi ŋot jäl kɛɛl kä tɛɛr ko̱r kɛɛl mi ruac kɔnɛ. Ala wä mɛn kiɛn ma thi̱n pi̱w läkɛ kɛ juac. Kuɛn kɛ nyiëë kiɛn ku gaat kiɛn gura juet te wecdiɛn kɛ juac tɔ̱ɔ̱c. Liŋ ka rɔ̱ kɛ ji̱ thieekädiɛn cieŋ ca lar a Kuoth. Nhɔk gua̱n thieekä cieŋ nhɔk rɔ kärɔ wi̱i̱ Riek Machar ɛ puɔ̱t. Min liŋ ka rɔ kɛ ja̱a̱ŋ kä nɛy berikiɛn liŋ ka rɔ kɛ tɛɛt kɛnɛ bɛr kɛ jɛpɛ. Min cɛ pua̱t bi kɔn nɛy ti banɛ kɔn nɛy tɛt lɔt ti ti jɛn ni kɛ kɔn mi wun ti. Ji̱n thac man kui̱n ma kui̱ lueek. Kɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c kɔn nɛy ti ca la̱th kä li̱th Riek Machar ba kɔn näk ɛ kɛn. Kɛ näk ɛ näk kɛn ɛ gat dee ti kɛn la̱th nɛy kä li̱th gat dee ti nɛ buɔ̱n ni ji̱n kun ŋi̱i̱c jɛ wal gak ɛ gat dee ti nɛ buɔ̱n ɛn ta̱a̱ thi̱n ti thi̱n kɔn diaal. Ɛ jɛn ŋot kɛn luk kɛn ɛ wal gak ɛmɔ. Ala wä lar a jɛ banɛ kulɛ jiɛk ba kɔn kulɛ go̱r kɛn kä kumɛ den muɔ̱k kɛn bɛɛr wä cuŋ bi kɔn kulɛ bi nɛ wä kɔn ji̱ dueeri ko̱di thɛn nuɛri kɔn luaŋ a gaŋ. Kä Junub kä Riek Machar cɛ nuɛri luaŋ a gaŋ again cɛ nuɛri mɔ kɛ wi̱c mi tek a jɛl mi tɔc. Muaar kɛ ja̱ŋ thi̱n bä kä kɛn nɛ berikiɛn ci kɛn mɔ kɛ bɛɛr banɛ kulɛ dɔk wi̱c ɛ thɛl luɔt ɛmɛ. Mɛ na kä thi̱n. Okay, thilɛ jɛ, okay. Kä bia ŋa̱c Riek Machar ko̱r cɛ rɛ ko̱r yak. Nyuur kɔn wi̱i̱ ma̱a̱c kɛn lony. Kɛ ɣöö di nɛ kɛ diaal tëë kɔn tëë jɛ naŋ. Cɛ kɔn näk. Cɛ tha̱a̱ŋ kɛn cɛ kɔn luɔc jɛ guul. Cɛ moc kɔr kiɛɛr. Ala wä nɛ kɛ diaal tin te kɔɔr tëë cɛ naŋ. Cɛ kɛ näk, cɛ kɛ juɔc, cɛ kɛ juɔc kɛn diaal cɛ tha̱a̱ŋ kɛn juɔc kɔr kiɛɛr. Ala wä kiɛɛr cɛ rɛ kɛ yak. Kɛ yak mi nyieny kɛ luɔny la wä mi cam ni ri̱ŋ, cam ni ri̱ŋ bɛ cuɛny gua̱th bɛ cin bɛ käm raar naŋ ni kɛ. Luɔny ɛ thi̱n rɔmɔ ni ŋuäk, rɔmɔ ni ŋuäk ŋa̱t kä. Kä ca ri̱ŋ thuk. Ala ko̱r mɔ dee yɛ wi̱n. Riɛk Macar thiec ni Riɛk Macar kɛn ti gɔaa la iwä family business. Ala ko̱r kiɛ dee yɛn luaŋ mi yɛn ko̱run cɛ ci ko̱r yak kɛn luɔny. Thiec ti gɔaa la iwä family business ca can cu lam jiak jiak jiak. Ɛn cɛ kiɛ di pal. Kiɛ la pal ca guan kum rɛ ŋuɔn. Ko̱r. Thɛrɛ luk thɛrɛ mun lɛ ni luk. Gɔaa yɛ, näk ɛ nak kɛ naar rɛy wec kä Juba kɛ 2013. Mi wa na gur dueli. Piny nɛn tëë kɔn ɛ ca näk ɛ more than 20,000, wek ɛ 40,000. Nɛy ti nööŋ kɛ report ɛmɔ kɛ ji̱ UNMISS kɛ ji̱ United States. Kɛ ɣöö ca puɔ̱ny nath a kɛ kuɛ. Ala ji̱ UN ci kɛn ruac lɔrä baŋ la ruac kɛn kɛ figure mi ci kɛn ɛ nɛn ci kɛn ɛ bikɛ ɣöö ca report nööŋ. Go̱r kɛn evidence ti ba nyuuth. So näk ëë ca näk ni Nuääri genocide dan ci tuɔɔk ca Nuääri ca kɛ näk ala tuɔɔk ɛ lo̱c ci mɔŋ ɛ true. Nakɛ kɛ ko̱o̱k kɛ Nuääri. Salva Kiir Mayardit tëë kɛl kɛn Dak Macar kɛ gua̱n bɛr ŋu kɛn Dak Macar näk. Why? Bɛ rɔɔdɛ ɣä luɔc innocent people bɛ kɛ wä näk. A ku thuɔ̱k nɔ. Yɛn Nuääri kɔn in cuŋ kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ yɛn Nuääri. Ci nɛɛku cikɛ dee min kɔak ɛ cäŋ lo̱k Dak Macar bä 100% ti kɛ cuɔ̱ŋ dee Riek Macar dee ri lo̱k. Dee ram mi lo̱k mɔ dee ri lo̱k, but ci dee wee kɛ dee killing of Nuer people dee ri support. Ɛ cäŋ cɛ kuäär kä ɣöö ci Riek Macar cɛ ji̱ lo̱k. 'Cause most of us kui̱ni mɛ da̱a̱n ca lät ki yɛ Riek Macar, but dee lar ɣöö di ɛ cäŋ ci Riek Macar ci ku lo̱k di ci dee wee kɛ ɣöö dee Nuääri kɛ ɣöö dee ri kɛ jak ɣöö bakɛ näk. A bi denied ɛn ɣöö ɛ ka̱n Nuääri ka̱n kɛ näk. Ɛ tëëkɛ dhol jäŋ kä kɛl mi cɔal i̱ Biar. Tëëkɛ United States tëë raar wi̱ni mi. Ca yɛn tëë rɛy ti jiɛn tämɛ already. Jɛn cɛ lat ɛ jɔc ɛn ɣöö ram mëëdan ɛ näk na Salva Kiir Mayardit cɛ lat ɛ jɔc. Kɛ report ɛ report mi jɔc. So report mi jɔc diɛw jɛ ci raan ci Nuɛr dee ben denied. So mi ti kɛ issue kɛ Dak Macar kiɛ lo̱k Riek Macar ɛni päli Nuɛr ku kɛ cu kɛ condemn kɛ dee kɛ li̱w cu kɛ nɛ kɛ kɛn cuŋ kɛn kɛ Dak Macar. So mi go̱r jɛn ɔ bi Dak Macar bi joc wër through voting, 'cause ti election te thi̱n. Mi lat kɛ national election jɛn gua̱dan la raan wi̱i̱ a joc kɛ thi̱n. Kɔn ɛ rɛ tini diɛɛr nɛy kɛ ɣöö Nuɛr dee kɛ tëk. Ci diɛɛr nɛy kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tim rɔ diɛn mi tin guɛn mɔ. Riek Macar thil ram moc ɛ yio̱w. Ba diɛɛr na kɛ tëk Nuɛr. So mi tëk kɛ gua̱a̱th ba na ba kɛ ley thi̱n kiɛ ba kɛ da̱k thi̱n. Ba la cäŋ dan lat kɛ election. So ram mi cuɔ̱ŋ bɛ cuɔ̱ŋ ram dan ɛn bɛ cuɔ̱ŋ jɛ. But min go̱o̱r kɔn gua̱th ɛmɛ tëk Nuɛri. Ja̱a̱ŋ ni kɛn kɔn. Ɛ cäŋ ni mɛ kɛn Dak Macar kɛn jɛ mɛ lar ni ɣöö ja̱a̱ŋ kɛn näk na. Kɛ Dak Macar lat ni ɣöö kui̱ny kua̱r lat kɛ jɛ election a lat kɛ jɛ. Then ci Salva Kiir Mayardit cɛ lo̱k kɛ 2015. The election dee lat kɛ jɛ then cɛ lo̱k then cɛ Mayot kɛ 2013. The same thing happen now. 2025 cia nɛn mëë danɛ ci tuɔɔk. Ɛ dom ni jɛn. Ko duap kɔn Nuɛri. Imagine mundan kɔn Nuɛri jɛn guɔdan ba ko̱r bi tɛth nak kɔn. Kä ŋuɔt bä cuŋ yɛn kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. A thilɛ lɛ riɛk. Ɛn ɔ Kuoth Nhial cɛ kɔn cak kɛ lo̱c ti go̱o̱l. So cäŋ dan lɛ lɔc raan lɛ lɛ wä gɔaa dhin bi lɛ luny jɔk kɛ juak juak. Ba lo̱k du mi nyiri ki nyiri radadiɛn nyiri ɣä. Cu nyiri community dan kɔn Nuɛri. Nyiri ɛn kä ruadɛ kä ji̱n bä nyiri bi nyiri bä. Ciɛ bi nyiri lɔr baŋ wee nyiri gua̱th dan ɛn mi go̱o̱r tɛ̈r ni kuäär. A wa lo̱k ɛ community dan. Kä mi lo̱k community dan mi lo̱k ɛ ji̱ then work with me la̱t nɛ kɛl. Cikɛ Dak Macar mi nhɔk giɛ community, why don't you work with him la̱t ɛ kɛl. Kɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn kɔn tin dɔ̱ŋ guɔ̱ɔ̱r kɛ cikɛ Taban Deng Gai kɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn. Kɛ kua̱r Nuɛri. But kuäär Nuɛri mi kɔk Nuɛri ni cɛ dee a cuɔ̱ŋ. So ka̱n kɛ look up to now. So still there's time. Election ba jɛ la̱t and then bi ram dan ɛ nhɔki. Bɛ kuäär bɛ jɛ but cu Nuɛri ku cu kɛ sold out. But cu nyɔk cu lia̱a̱ Nuɛr cu jɛ deny. Nuɛr ya näk a la thuɔ̱k. Kɔn a päli ta̱a̱ mɛ. Another thing, jiök i̱ kumɛ SPLA-IO ni ɣöö Nuɛri ɛ kɛ lɛl ɛ kɛ nɛy dee kɔn ɛ ca näk dee kɛn kɛ col. But ram ɛ näk na Salva Kiir Mayardit. Dee kulɛ col dee Doctor Machar kä ram ɛ näk na jɛ nɔ. So ram mi näk na jɛ nɔ ni guic jɛ Salva Kiir. So mi tëë ram mi dee na col dee la Salva Kiir Mayardit kɛ jɛn wä door to door. Ɛŋu wëë na näk rɛy duëli. Kä ram mi daan nyieeny kɛ ŋɛɛ jɛ Dak Machar tëë kɛ 24/7. Ram mi ti kɛn kɛ tɛ. Mi näk jɛ dee rɛ cu näk, but cɛ dee wëë kɛ bɛ wä näk ni na. Kä ba wëë ŋuŋ ma ji̱n ma mi ti kɛ Riɛk Machar go̱o̱r Riɛk Machar. Mi ci nɛ mɛ systematic way of targeting Nuer community. Ɛ nyɔk ci puɔ̱ny nɛ Salva Kiir Mayardit cɛ ruac jɛ jɔc kɛ television kɛ 2013. Lar jɛ nɔ mi ce̱tkɛ 1991 ci rɔɔdɛ bi loc. So ba kä hand down kɛnɛ tin kɔn in dɔ̱ŋ nyieŋkɛ. So cɛ rɔ imɔ uniform so nak ni ŋa̱ni nak ni Nuɛri. So that is reality. Ni ya tekɛ mal.